שלום עליכם! היינט האבן מיר זייער א זעלטענעם גאסט, אין פולן זין פון ווארט, ווייל אונזער גאסט ראזאליע קראכמאל איז געקומען פון ישראל, וואס איז פאר זיך אליין אינטערעסאנט, אבער געבוירן און אויפגעוואקסן איז זי אין בעלז בעסאראביע, וואס איז פאר מיר א טאפלטע פרייד ווען מיר זענען בני עיר, און איך וועל מיט פארגעניגן זי פארשטעלן, צוליב דעם וואס ראזאליע, זי איז נישט קיין שרייבערין, זי איז נישט קיין דיכטערין, זי איז א פאלקס מענטש, און זי טראגט אין זיך א זעלטענעם אוצר פון פאלקס ווערטער, שפריכווערטער, פארשידענע וויצן און אזוי ווייטער, וואס זי האט אלץ צונויפגענומען אין אזא זאמלבוך וואס הייסט אין דער היים און אויף דער גאס, מיר וועלן עס ווייזן איצטערט, און זי האט עס געטון אויף א זייער אינטערעסאנטן אופן, קודם כל האט זי אויסגעלייגט אזוי ווי ס'איז אנגענומען אין אידיש, אויף ליטערארישן אידיש, און דערנאכדעם אזוי ווי מ'האט עס ארויסגערעדט אין בעלז אין בעסאראביע, דאס הייסט אויף א בעסאראבער דיאלעקט. ראזאליע, ווי אזוי האט זיך דאס אלץ אנגעהויבן? דעמאלט איז נישט געווען קיין מאגניטאפאנען, ס'איז נישט געווען קיין tapes ווי מ'רופט עס איז דא, ווי אזוי האט זיך עס ביי אייך פארנאטירט, פארקריצט אין זיכרון? פשוט ס'איז געבליבן אין דעם קאפ וואס כ'האב געהערט פון קליינערהייט אן אין אונזערע פלעצער, אין אונזער שטוב, און ס'איז אזוי געשמאק אז ס'האט נישט געקאנט פארלירן ווערן. און אזוי איז געבליבן ביי מיר די אלע ווערטלעך, אלע אויסדריקן. דאס הייסט איר האט עס אין ערגעץ נישט פארשריבן? ניין. פשוט ס'איז געבליבן אין זיכרון? כ'האב עס נישט פארשריבן קיינמאל נישט, ס'איז פשוט געבליבן ביי מיר. אבער מיר ווייסן אז קינדער זאפן זאפן איין אין זיך אט די אלע זאכן וואס קומען פאר אינדערהיים, די פארשידענע געשפרעכן וואס די דערוואקסענע, די גרויסע ווי מיר פלעגן זיי רופן, לייגן נישט אפילו קיין אכט אויף דעם, דאס הייסט זיי רעדן זייערע מיינונג אז די קינדער הערן נישט. וואס איז געווען אייער משפחה? אפאר ווערטער, ווייל דאס איז זייער וויכטיג. מיין משפחה איז געווען פשוט'ע אידישע מענטשן. נו וואס הייסט פשוט'ע? מיין מוטער איז געבוירן אין בעלז פון א גרויסער משפחה סאדיגורסקי, וואס די גאנצע משפחה, איינס צוויי מענטשן פון זייער משפחה איז געבליבן, און אלע זענען געווען דערהרגעט אין געטא. מיין פאטער איז געווען פון בעסאראביע, אבער פון דער משפחה גלאצערס, און זיין. אויכעט פון בעלז? ניין, פון רישקאן. דאס איז צפון. יא. און זיין משפחה איז אויכעט אומגעקומען אין די יארן פון מלחמה, און ס'איז אבער די שפראך, די אידישע די אידיש לשון זענען געבליבן ביי זיי, און מיינע עלטערן האבן גערעדט צווישן זיך איך זאל נישט פארשטיין, און אז ס'איז געקומען געסט האבן זיי גערעדט, זיי האבן געלאכט, זיי האבן, און די אידישע שפראך איז אזוי בא'טעמ'ט אז ס'קען נישט נישט אריינקאפערען ביי די קינדער וואס זיי שפילן זיך לעבן דעם טיש. אזוי איז געבליבן. און ווייטער, מיר האבן זיך אין די שולן אידיש אינעם חדר אויכעט נישט געגאנגען. אוודאי, ס'איז געווען פארבאט. יא. איז ווי אזוי האט זיך עס פון דעסטוועגן פארהיט אייער אידיש, ווען איר האט זיך דערנאכדעם געלערנט אין רוסלאנד און נישט גערעדט, דערנאך געקומען קיין ישראל, און איר האט מיר דערציילט פריער א אינטערעסאנטע זאך וועגן אייער לעבן ביים אנהייב יעדנפאלס אין ישראל. אין ישראל האב איך, ווען איך בין געקומען בין איך געפארן קיין בני ברק, פשוט כ'האב נישט געוויסט וואס איז בני ברק, און דארט דערפאר וואס קיין אנדערע שפראכן גייען נישט דארט, האב איך זיך האב איך גערעדט אויף אידיש אויף די ארבעטן וואס כ'האב געארבעט. דאס הייסט איר האט דעמאלט נאך נישט געקענט העברעיש? איך האב נישט געקענט העברעיש און איך קען נישט רעדן אויף ענגליש, און איך האב גערעדט אויף אידיש מיט די מענטשן וואס זיי ווייסן אידיש, און דארט איז א פרומע שטאט, דערפאר אויף אידיש רעדט ס'איז אביסל נישט אונזער אידיש, אבער. אגב, איך וויל איר זאלט לייגן אכט אויף דעם עכטן בעסאראבער אדער מען פלעגט זאגן ביי אונז סאמאראדנע אידיש, בעסאראבער אידיש. היינט וועט איר כמעט נישט הערן אזא אידיש. דערפאר וואס מען רעדט אויף דעם אידיש וואס מען זאגט אז ס'איז ליטעראטור, און ביי מיר איז געבליבן דער אידיש וואס ער איז געווען אין שטוב, זאגט, ס'איז נישט קיין ליטעראטור. ס'איז נישט קיין געמאכטע ס'איז נישט, ס'איז געווען דער אידיש אויף וועלכן האט מען גערעדט אין אונזערע פלעצער אסאך יארן, דערפאר וואס דארט זענען געווען אידן, מען זאגט ביי די 400 יאר. ווי אזוי איז געקומען צו דעם אז איר האט אנגעהויבן צו פארשרייבן און אפילו טראכטן וועגן תכלית, וועגן ארויסלאזן דאס און אזוי ווייטער? איך וואוין אין אשדוד בארץ, און איך בין געשטאנען אין א. אין א ריי. יא, און ס'איז געווען שטארק הייס, און די צייט האט זיך שטארק געצויגן, און איך האב ארויסגערעדט אפאר ווערטער אויף אידיש, און לעבן מיר איז געשטאנען א מענטש אין גרויסע יארן און זאגט מיר, מיידעלע, פון וואנעט ווייסטו דאס וואס דו האסט גערעדט? זאג איך, פון דער שטוב. זאגט ער מיר, דו ווייסט נאך? זאג איך, אז מ'האט גערעדט אין שטוב, וויאזוי קען ער נישט וויסן? און דו פארשרייבסט עס? זאג איך, ניין, כ'האב נישט קיינמאל נישט פארשריבן גארנישט. זאגט ער, מ'דארף עס פארשרייבן, אונזער אידיש גייט אוועק, און אז דו ווייסט אזוינע זאכן איז נישט גוט אז דו שרייבסט עס נישט, מ'דארף עס פארשרייבן. זאג איך, כ'האב קיינמאל נישט פארשריבן גארנישט. זאגט ער, אפשר עמער שרייבן ביידע, און מאכן אר ארבעט זאל נישט אוועקגיין, ס'זאל בלייבן ביי די מענטשן דאס אונזער לשון, א בא'טעמ'ט לשון, ס'זאל נישט פארלירן ווערן. און ער איז אויכעט פון בעסאראבי? ער איז אויכעט פון בעסאראבי, און. וואס איז זיין נאמען? ער זיין נאמען איז קאגאן. יענקל קאגאן. יענקל קאגאן. אזוי האבן מיר אנגעהויבן צו ארבעטן, און יעדער פון אונז האט עפעס דערמאנט זיך און מ'האמיר פארשריבן, ווער וואס דערמאנט זיך פארשרייבט. דערנאכדעם האמיר געזעסן אז ס'איז געווען דאס זעלבע האמיר גענומען איינס פון זיי און מ'האמיר געשריבן. אזוי האמיר געארבעט אפאר יאר. דערנאכדעם האמיר געקלערט אז ס'איז שוין גענוג, ס'איז נישטא קיין סוף, ס'איז אזא. ס'איז אן א סוף, א מעשה אן א סוף. ס'איז אן א סוף ווי א וואסער. וואס גיסט זיך יא. און האמיר אנגעהויבן צו זוכן וויאזוי מען קען עס ארויסלאזן. אזוי זענען מיר געקומען צו אזא זאך. צו מיכאל פעלזענבוים. צו מיכאל פעלזענבוים. וואס איז אויך פון בעלז. און ער איז אויכעט פון בעלז, און ער האט אונז אסאך געהאלפן אין דער אין דער צייט וואס וויאזוי מען דארף עס מאכן, דערפאר וואס ביי אונז איז נישט געווען קיין. קיין דערפארונג. דערפארונג פון דער וויאזוי מען מאכט די ביכלעך. אגב איך וויל זאגן אז דאס ביכל איז איז ווי איך האב דערמאנט איז איז אין אידיש, אבער ס'איז אויכעט טראנסקריבירט ווי אזוי מ'האט עס מיט לאטיינישע אותיות ווי אזוי מ'האט עס גערעדט אין בעסאראביע, למשל דיל דיל נאר נישט אויף אזוי פיל, יא, און ווי מיר ווייסן שרייבט מען דול דול נאר נישט אזוי פיל, דאס הייסט דער גראם איז געמאכט לויטן בעסאראבער דיאלעקט, דיל דיל נאר נישט אזוי פיל, יא. איך וואלט געוואלט אייך בעטן איר זאלט אפשר דערציילן אפאר וויצן, אפאר אויסדריקן פון דעם וואס איז אריין אין דעם ביכל. וואס ס'קומט איצטערט אויף דער צונג ווי מ'זאגט. מיין מאמע האט מיר תמיד געווינטשן א ווינטש. גאט זאל דיך פירן אויף גוטע וועגן. אין די וועגן זאלסטו טרעפן גוטע מענטשן. נושא חן זיין ביי זיי. צו איינעם קומט דער שכל אין די יונגע יארן, דעם צום צווייטן קומט דער שכל ווען ער איז אין גרעסערע יארן, און צום דריטן ווערט דער שכל פארבלאנזעט אין די וועגן און ס'קומט נישט ביז ער איז אלט. נו, לאמיר ווינטשן אונזערע צוהערער זיי זאלן וואס גיכער געפינען זייער שכל, און אויב נישט זאלן זיי געפינען זייער וועג ווי זיי קענען געפינען אפשר זייער שכל. א דאנק אייך א גרויסן, און זייט מצליח, און אויב איר וועט זיך נאך דערמאנען וועט איר אפשר ארויסלאזן נאך א ביכל. הלוואי. הלוואי. א דאנק. ס'רוב פאלקס-פערל פונעם בוך אין דער היים און אויף דער גאס, געזאמלט פון ראזאליא קראכמאל און יאנקל קאגאן, קען מען געפינען אויף אונזער וועבסייט אינעם בלאג פענשאפט.